Enga' mangkèn nèka, mon pas nèka ètorot. Abana maso' rumah sakit, coba la. Maaf, maaf. Dhâkar ka'dinto èparèng kateter sè akemmèya. Nèka ampon bâdâ selang infus, bâdâ è ka'dinto selang infus, è ka'dinto ampon bâdâ oksigen è ka'dinto. La sanèka, sanèka. Abah, ngevlog, ya. Halo, guys. Sambung doa, guys. Itu ayah saya sekarang sedang sakit. Jhâ' paèbhântèngngaghi. Bânnya' mangkèn nganè. Entar ka kobhurân, kobhur neppa'an, pas nalpè' ka anu, ka anu noro', ka pattokna. Alhamdulillah, guys, di hari ketiga, ngarabi eppa'an. Ko' jhâ' sakèng odi' polè bhendhem yâ, ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, utamanya guru mulia kita Al-Habib Ali Ridha bin Abdullah Al-Kaf, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya yang mulia Kiai Rafiuddin, Kiai Jamaluddin, Kiai Mahmudi Zain, wa man ma'ahum minal asatidz wal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Yang saya hormati segenap keluarga besar atau majelis keluarga dari Haji Abdul Qadir selaku sahibil farah was surur wa da'wah. Yang saya hormati segenap dzurriyyah dari Bani Arbin, sè malar moghâ sadhâjâna dhâddhiyâ orèng-orèng sè paraddhu ka Allah, dhâddhi orèng sè ontong è dhunnya, ontong neng akhèrat. Dan sesepuh-sesepuh yang telah wafat, semoga oleh Allah ditinggikan derajatnya fi hayatin barzakhiyah. Amin. Ada dua fenomena kekinian akhir-akhir samangkèn ka'dinto, para rabu, yang mungkin dulu kita kurang sering menyaksikan. Tapè samangkèn ka'dinto ampon marak di mana-mana. Pertama, banyaknya organisasi yang berbentuk ikatan alumni-alumni pondok pesantren dan lembaga-lembaga pendidikan. Satu. Yang kedua, bulan Syawal sangat banyak dan marak ifami, pertemuan ikatan-ikatan famili. Kemudian diberi nama Bani, Bani, Bani. Kalau dulu, pertemuan Bani ini dimonopoli dan didominasi oleh keluarga-keluarga pesantren dan keluarga-keluarga habaib. Itu pun kalau pesantrennya harus pesantren besar, bukan pesantren-pesantren kecil. Satu contoh, kalau di Pamekasan yang booming Bani Itsbat. Kalau di Sumenep ada Bani Syarqawi, ghulu-ghulu. Mon laènna sobo. Samangkèn ka'dinto sudah tidak seperti itu. Sudah merambah kepada desa-desa yang itu pun bukan keluarga kiai. Sudah biasa. Kaulâ bâri' konjhângan neng è Kedungdung nyamana Bani Rakas. Lagi kan? Kemarin itu. Samangkèn alhamdulillah, kaulâ hadir nyamana Bani Arbin. Kira-kira apa yang mendasari ini semua? Sè ka'dinto. Kaulâ bân ajunan tidak akan bisa lepas dari perubahan zaman. Hukum saja bisa berubah karena berubahnya zaman. La yunkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Demikian pula, kaulâ bân ajunan dalam sisi dakwah, ka'dinto harus juga berubah. Kaulâ bherri'na conto. Sultanul Auliya fi zamanih, Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili, ka'dinto para rabu pernah adhâbu, "Kebaikan di akhir zaman itu sudah bukan masanya untuk ditutup-tutupi." Mengapa? Karena maksiat di akhir zaman sudah tidak ditutup-tutupi. Jadi, mangkèn ka'dinto panjhennengngan mènabi asadhâka ka masjid, sudah tidak usah dari hamba Allah. Tidak usah, mon. Haji Fadoli, Haji Ahmad. La tolès, ta' usah, ta' usah hamba Allah, tidak usah. Sholawat-sholawat sekarang menapa bermunculan Al-Banjari-Al-Banjari? Yang terkenal di Nusantara ini, di Indonesia ini, ada Majelis Rasulullah dari Habib Munzir dan habaib-habaib yang lain, Ahbabil Mustafa. Bânnya' mangkèn ka'dinto. Mengapa? Karena mangkèn ka'dinto maksiat. Maksiat. Ka'dinto ampon diumumkan. Kalau dulu orang berzina itu, sè nyarèya saksè malarat, mangkèn èsyuting. Betul? Coba, mangkèn èsyuting. Dan dinikmati, karena itu memang disebar di media sosial. Abâ' ta' nyongngo'a, èkèrèmè bân ca-kanca. Iyâ kan? Kaulâ bân sampèyan kan lebih baik jujur daripada sok suci. Iyâ kan? La dhung-kadhung ngoca' sok suci, wah, tek-ngètek. Ango' la jur-jujur. Mangkana Abu Nuwas ka'dinto para rabu, du'a sè pas beliau ka'dinto husnul khatimah. Karena beliau ka'dinto memang dulunya itu adalah penyair-penyair ta' patè saè. Kemudian beliau ka'dinto dhâddhi saè dan terkenal sampai sekarang adalah syair-syair beliau, syair beliau yang dibaca setelah kita salat Jumat itu. "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Itu kalimatnya adalah, kata ulama, al-i'tiraf, adalah pengakuan. Dari sisi-sisi kata, dari kata-kata Nabi kan lucu kan. "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Tuhan, saya kalau mau dimasukkan surga Firdaus, ndak pantas, banyak dosa. Tapi justru dilanjutkan, "Wala aqwa ala naril jahimi." Tapi kalau saya masuk api neraka, ndak kuat. Kan mau sangèn. Jhâ' sampèyan mau sangèn, tapi sebenarnya itu adalah pengakuan gitu. Abdhina ka'dinto orèng bucco', Ghustè. Abdhina ka'dinto rajâ dhusa, Ghustè. Kèng terro maso' sowarghâ. Kan begitu maknanya. Katèmbhâng kaulâ bân sampèyan tidak merasa punya dosa. Sehingga Rabi'ah Al-Adawiyah menjelaskan, "Istighfaruna yahtaju ila istighfarin akhar." Istighfar kita itu masih membutuhkan istighfar yang lain. Kenapa? Ketika kita beristighfar, dalam hati tidak pernah ada pengakuan dosa. Menjadi orang baik itu baik, tapi sok baik itu yang tidak baik. Sok suci itu yang tidak baik. "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Pon, kita lanjut. Ka'dinto mangkèn dengan tegasnya para ulama, habaib, guru-guru mulia kita, dengan lantang beliau-beliau mengajak kita untuk kembali kepada Allah dengan segala macam cara. Dibawa pakai sholawat, dibawa pakai ini. Ka'dinto pon papeddhâng mangkèn. Dhâddhi, bânnè masana sampèyan asadhâka sabâ' bâbân tèker. Bânnè, pon. Sabâ' ka masjid, atorraghi ka'dinto sadhâka dân kaulâ. Anapa? Malè ètèro. Coba kita buka sejarah. Bagaimana dulu ada dua orang tokoh mulia, sahabat dekat Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Utsman, dengan Sayyidina Umar. Ka'dinto jung-ejjungan dung bâ'-lambâ'ân. Sènga', iyâ, dhâggi' mon Umar rèya asadhâka apa ka Kanjeng Nabi, dhuli ngabâlâ ka engko', iyâ. Sayyidina Umar begitu. Sènga' mon Abu Bakar arè' bherri' apa, kabâlâ ka engko'. Satu ketika Sayyidina Umar punya niat, "Ko' marèna mon Islam rèya bhuto sombhângan. Ko' marèna Islam rè marèna sakejjhâ' rè marèna rèya bhuto sombhângan. Bi' engko' marèna rè èsadhâka'ana bân ko' èpaseddheng Rasulullah." Tahu-tahu memang butuh pada waktu itu. Siapa yang mau nyumbang? Saya, Nabi. Mau nyumbang berapa? Separuh harta saya, saya berikan di jalan Allah. Sayyidina Umar adhâbu, "Ta' kèra bângal nèro." Saparo, saparo. Betul kan? Saparo. Tao-tao ada seorang penyampai. Ka'dinto nèng-onèng bâdâ sè madâpa' ka Sayyidina Abu Bakar. Iyâ, mon tokang madâpa'an panèka, iyâ ollè ghânjhârân kèya, nah, ghânjhârân madâpa', kon. Nyombhâng ta' nyombhâng iki. Pon. Èpadâpa'. Ghi' buru Sayyidina Umar nyombhâng ka Rasulullah. Nyombhâng sanapa? Nyombhâng saparo. Oh, tèngghâl ghulâ mator ka Kanjeng Nabi. Abdhina nyombhânga jhughân, Nabi. Nyombhânga bârâmpa sampèyan? Kemudian beliau adhâbu, "Sadhâjâ dhunnyana abdhina sombhângaghi." Kaget juga Nabi itu. Kemudian Nabi bertanya, "Ma abqaita li nafsika wa li ahlik?" Apa yang kau akan sisakan untuk kepentingan dirimu dan untuk keluargamu? Kok disumbangkan semua? Apa kata Sayyidina Abu Bakar? "Abdhina andi' Allah, andi' Rasulullah cokop." Kèng cè' pon dhân ghuru dhân ghulâ, Ki Zuhri Zaini, kèng iman, kènè iman Abu Bakar sè ngala' èkowa. Bânnè imanna ghulâ bân sampèyan. Hah? Èngghi, bânnè imanna ghulâ bân sampèyan. Mangkana kalimat è dâlem Al-Qur'an, dari saking bijaknya Allah ka'dinto, mènabi urusan sedekah, ngangghuy min litab'id. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sabâgiyân bâgi, jhâ' bâgi kabbhi. Tako' paggun nyam-ngaranyam. Tako' pangoca', "Adhu, ma' pas èbâgi kabbhi. Adhu, la tadâ'." Tako' panyam-ngaranyam. Jhâ' pon Gus Baha, ibadah jadi beban. Tako' ibadah jadi beban. Iyâ, kala samampona. Mon ajunan mèreng kabhâr bahwa salafun salih dhimèn asholat 100 raka'at, samalem 100 raka'at, samalem 100 raka'at. Kaulâ bân panjhennengngan punya keinginan seperti itu, monggo. Tapi perlu diingat bahwa kita punya kekuatan padâ andi' bâddhâ bi'-dhibi' sèbâ. Lerres iki? Kalau kita melihat, para pendengar, bahwa Imam Syafi'i è bulan Ramadan siang hatam sakalèyan, malem hatam sakalèyan, dan itu ketika sholat, èngghi kaulâ bân sampèyan, èyatorè mon terro kèng jhâ' hatam Qur'an, tapè samampona. Jangan dijadikan beban. Kalau dijadikan beban, bisa-bisa terdesak. Kalau terdesak, ta' abit biasa. Betul? Ta' abit biasa. Pak, ta' langkong nyo'on sapora. Kalau bahasa saya salah, monggo ditegur. Sesuatu itu kalau dianggap kebutuhan, enak. Tapi kalau sesuatu dianggap kewajiban, ta' nyaman. Adhâ'âr ka'ènto panjhennengngan mènabi èanggep kebutuhan, nyaman. Kèng mon èanggep kewajiban, ta' nyaman. Sèra sè èanggep kewajiban? Orèng songkan. Ngakan, ngakan, matè ghi' bân. Wajib ngakan, ngakan. Nyaman? Ta' nyaman, èjâ-kajâ paè. Tapè mon kabhutowan, enga' ghi' bhuru kaulâ bân sampèyan. Bânnya', Bin. Jhâ' la bhuto. Jadi ibadah begitu. Ibadah itu dianggap adalah sebuah kebutuhan, bukan hanya dianggap sebuah kewajiban. Nah, kira-kira apa yang melatarbelakangi mangkèn ka'dinto terbentuknya bani-bani? Alhamdulillah, malar moghâ terros istiqomah. Terros istiqomah. Kira-kira apa? Satu, seluruh aktivitas kita keseharian sekarang sudah dioperalih, dihandle oleh HP. Gara-gara teknologi, seluruh aktivitas kita semuanya sè amaèn HP. Oke. Ajunan ghi' masana ghi' mondhuk-mondhuk lambâ'. È Tabata, è Banyuanyar, bân pondhuk-pondhuk yang lain di Jakarta. Oh, mon sè lambâ', mon satèya laèn. Sè lambâ'. Èngghi? Sè terro mellèya kètab nèka malarat, Pak. Jhâ-ngajhâ mellèya kètab. Jhâ-ngajhâ. Bahtsul Masail ghulâ enga' lambâ'. Thong-taporotong èbâdâi dus. Berangkat dâri pondhuk ka Jhâbâ Bârâ', è Jhâbâ Tengnga lambâ' polana bâdâ Bahtsul Masail. Thong-porotong nyambit dus. Tapi sekarang alhamdulillah. Kètab la bâdâ è HP-na. Kètab la bâdâ è HP-na. Sampèyan la maso' ka grup Telegram, pas maso' neng Kutubut Turos, ka'dinto la bânnya' tab-kètab. Dan itu sesuai dengan halaman aslinya, karena pajhât dijadikan kitab PDF. Al-Qur'an, mushaf, kaulâ bân sampèyan dhimèn ka'dinto ngobângè. Mangkèn bâdâ HP, aplikasi Qur'an. Kor la kenceng. Tapè biyasana, biyasana, saporana, biyasana. Semakin bânnya', semakin ta' patè larang. Nah, apa bhâi mon la jhân bânnya', semakin ta' patè larang. Kurang begitu sakral gitu loh. Kurang begitu sakral. Sè rang-jhârâng, ghuru, biyasana sè sakral, mandhi. Mon noro'in kabânnya'an, ta' patè mandhi. Mangkana ghu'-lagghu' rèng Islam sè maso' sowarghâ ka'dinto termasuk grup, maaf, maaf. Orèng maso' sowarghâ ghi' ghu'-lagghu' ka'dinto minoritas. Sè bânnya' ka'dinto maso' naraka. Kalimatnya, "Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Aku sediakan neraka Jahannam itu. Yang akan masuk adalah kelompok terbesar dari jin dan manusia. Dhâddhi, jhâ' bânnya'an sè maso' naraka. Ajunan termasuk, malar moghâ termasuk sè sakonè' sè maso' ka sowarghâ. Ayat ini kemudian ditafsiri di Hasyiatus Sawi, mon bâdâ 100 orèng, sèttong sè maso' sowarghâ. 99 naraka. Dâ' remma rè, bâ' maso', maso', maso'. Ma' sapanèka? Torè. Islam itu di dunia, itu nomor 2 sekarang. Di dunia. Coba congngo' ghi' Google, mèyan. Rèng andi' Google. Agama terbesar itu di dunia apa? Non-Islam, kan berarti bânnya'an sè maso' naraka. Betul, kan? Jadi, kaulâ bân sampèyan punya harapan gitu loh. Sowarghâ nèka, insyaallah. Amin. Noro' Habib kita, amin. Habib juga noro' datuknya beliau, amin. Habib bakal ngèrèngnga Sayyidina Al-Faqih Muqaddam Muhammad Ali Ba'alawi. Beliau ngèrèngnga Ja'farus Shadiq, beliau ngèrèngnga Sayyidina Ali, Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Beliau ngèrèng beliau, ngèrèngnga Rasulullah. Bâ'-abâ'ân padâ terro noro'a kabbhi. Amin. Amin. Mangkana kaulâ andi' majelis taklim è compo'. Èngghi èomomaghi bhunten, kaulâ nèka bânnya' sè noro'an nèka, nèka Ustaz Farid jhughân noro'. Pokok mon noro'a ka compo' majelis taklim, mon arasana Habib, ambu. La pakellar mon arasana Habib, ambu. Ghânèka dhi' kaulâ doktrin, Pak, ta' bisa. Pakellar Habib la dâ' remma bhâi, ta' bisa. Kita kodhu menghormat beliau. Kenapa? Karena kemuliaan Habib ini bukan aridi, asli. Karena di dalam bâdâ dârâna Rasulullah. Mon kaulâ bân sampèyan nèka. Halo. Kaulâ bân sampèyan nèka rèng lowar, beliau rèng dâlem. Torè, kaulâ tanya ka sampèyan, ghi. Mon bâdâ kalèbunan è Blumbungan, mon bâdâ kalèbunan è Blumbungan, ghu'-lagghu' mon bâdâ santunan, bâdâ sombhângan, sè èberri' kaadâ' sè adhukung apa sè ta' adhukung? Sè èberri' kaadâ' sè adhukung apa sè ta' adhukung? Rèng dâlem. Kaulâ bân sampèyan, bhunten. Mon terro dhâddhi rèng dâlem, kaulâ bân sampèyan dâ' remma. Iyâ, pabânnya' maos sholawat. Ma' lè ta' noro', mahabbah ka dzurriyyana Rasul, pajhât tèngghina. Kaulâ sanèka, ini doktrin, polana dâri ghuru-ghuru dân kaulâ. Doktrin, ta' bisa. Dhâddhi mon noro' majelis taklim è compo', jhâ' arasana Habib, neng-neng. Mon ghi' arasana, kalowar. Ampon. La dâ' remma bhâi, kalowar. Ampon. Sala labo' lè ta' temmo dâ' remma. Padâ sampèyan ghuru ka Tabata, arasana keluarga Tabata, ta' rèng kèng tapengsor sampèyan. Bhender, bhender, bhender. Iyâ, la buwè la neng-neng. Makè la dâ' remma ghuru Tabata, la neng-neng, ta' setuju, la neng-neng jhâ' kabânta. Paham? Kadhi ponapa Syekhona Khalil bin Abdul Latif Bangkalan lambâ'? Onèng panjhennengngan? Bâdâ Habib mabuk. Èrako' ka'dinto sareng Syekhona Khalil, èbhâkta palèman. Sampai ketika sadar, Habib ka'dinto pas adhâbu, "Kenapa sampeyan, Kiai, kok masih menolong saya, wong saya sedang melakukan maksiat?" Apa kata Syekhona Khalil? "Harkat dan martabat, nama baik keluarga Rasul, keturunan Rasul harus dijaga." Nèka tabhâlik, bâjâna bânnè ghulâ sè pidato beliau. Mangkana ta' izin beliau. Mènta por-por tuan rumah. Kok èpangètèk, ya, bro. Ghulâ mon ghun bâdâ laènna, ta' ngètèk ghulâ. Kèng mon bâdâ Habib, ojhâng ghulâ. Pon, padâ adhâbu, kita lanjut. Nèka la prinsip, ghulâ makè koca'na orèng la jhâ' iyâ. Sè penting ghulâ andi' prinsip nganè ka, ta' nèng obâ, makè por-por la jhâ' iyâ. Pokok ghulâ la ta' san-rasanna. Pokok Habib wajib saya hormati. Sampè' ghulâ mangkèn onèng. Compo' ghulâ nè bâ'-jubâ'. Insyaallah pola mon 5 taon aghi' pola robbhu di attas, pon. Jhâ' rap-rap alhamdulillah bân arè. Kèng ghulâ aghâbây kamar bi' ghulâ èpellek ka ka'dissa'. Èmirip-mirip hotel bân ghulâ samampuna ghulâ. Itu khusus siapa? Khusus kamar Habib sè alèngghi ka compo'. Èngghi. Èngghi. Ghâbây pangineppan è compo'. Pangineppanna habaib. Èngghi. Bâ'-abâ'ân apidato tarèng qolan Nabi, qolan Nabi, tarèng ngampong, ghi. Ghulâ nèka ngampong, ollè cabis. Ollè cabisan ghulâ. Dâri Cidoli ollè cabisan dâri rong-rèng. Apidato saarè pa' kalè, saarè lèma kalè. Ngempong ka Rasulullah, ngempong ka Datona Habib. Pas wa' matowa kabeh mono. Jhâ' engko' ngempong ngakan. Padahal dâ' iyâ, bhâi. Dhâk-beddhâk abhânta, man. Abhânta mon rèng mangkèn dhu-ngandhu semmo padâ ta' kèrè ngartè kèya. Angola dân bâdâna, bhâi. Thank you, thank you. Pon. Kenapa mangkèn ka'dinto? Ka'dinto ampon sadhâjâna ka'dinto è-handle HP. Coba, sampè' ka urusan arasapora mangkèn bânnya' asapora lèbât. Nah, ya. Torot, ya. Ta' tao ka sapopona jâ. Èngghi mon soghi kabbhi. Mon pas ta' soghi, jhâ' la palèng onèng sampèyan, jhâ' la lambâ' ghânèka. Mon soghi, sapa sè ta' ngako, kè? Tang du popor, iku. Tapè mangkèn, alhamdulillah, nèka apolong nèka kabbhi nè, è bâbâ nèka apolong kabbhi nè. La tadâ' sè soghi, tadâ' sè mèskèn, apolong kabbhi. Berarti nèka ampon satarètanan. Napa polè ghi' buru bâdâ wacana dâri Pak Direktur. Direktur napa? PT Bani Arbin. Dâri Pak Direktur ghi' buru. Torè. Keluarga Bani Arbin nè din-raddhin theng-ghântheng. Ras-bârâs, ko'. Bân bângaseppona ahli-ahli tahajjud. Pasang, ghulâ setuju. Setuju, setuju. Asli setuju. Ente', ente', ente'. Tèmbhâng empèyan paghi' èlamar pottrana orèng laèn, paghi' neliti, ya. Èteliti, ya. Ana'na sapa jârèya? Orèng dimma, jârèya? Eppa' endâ' remma? Lesso empèyan neliti. Mon lèrè kan adâ' padâ. Ana'na sapa jârèya? Anu, abbo tang sapopo, ya, mayu la. Lerres, lerres. Tang sapopo. Apa maghi rè nyarè, ya? Jhâ' katoronan sèttong, dârâ sèttong. Lerres, ghi? Kenapa dalam Islam, dalam kutubit turas bâdâ al-kafa'ah? Bâdâ kufu. Malè bisa beradaptasi dalam keluarga. Ya, mon la sakeluargaan nganèka lekkas adaptasi. Ajami ta' kufu, nèng buku kira. Ajami tidak, ta' kufu bân rèng Arab. Ya, mon sayyid, laèn. Sayyid ka'dinto ollè akabin bân non sayyidah sè èatorè karena keturunan lakè'. Kè mon syarifah, empèyan makè terro neng-neng, ta' bisa, ya, ta' bisa. Ta' kufu. Kenapa? Biar bisa beradaptasi. Lah, mon sampèyan la padâ jhât sapopon, du popon, doa bismillah. Torè bismillah, pon. Cocok nèka kaulâ. Sambi patao, arowa ta' tangan, arowa. Ya, iyâ, sambi. Ya, sapa tao nè. Alhamdulillah, pas marabu Habib polè. Iyâ, kaulâ polè. Yo, yo, pola, arowa la. Alhamdulillah. Nèka padâ. Iyâ. Onjhân sè nangis. Temmo la dhâddhi mantan anyar polè, ajir. Aduh, onjhân sè nangis, jhâ' jhi. Ya Allah. Kèng jhât sanèka la, kan, mon kapatèyan, mon nangis cè' saran, ro, para' akabin biyasana. Kaulâ anapa ceramah mangkèn ma' bânnya' ghâjâ'ân? Karena terus terang, tèngghi, mènabi pertemuan bani itu ndak mau serius, karena pajhât la lesso alako è romana ro la. Ngurmasa è Jakarta bessè, è dinna' ngurus jârèya polè. Èngghi kan? Hah? Ma' dhâddhi neng kantona sasaudara, dâ' remma jhi lakon bân jhi sè aghâjâ'-ghâjâ', pas mèkkèr napa ngajhi paduli ghi' buru, andi' kanca jual mainan, ghuru ala soro gratis. Empon ngala', empon ngala'. Pompong bâdâ gratisan. Ayo ngala' nèka, mangkana kaulâ apidato sambi tai-santai. Anapa? Karena suasananya memang harus dibawa santai memang. Karena ini pertemuan keluarga. Mon pertemuan non keluarga, bhunten kodhu serius. Èngghi ghi' jhâ' pas ghâjâ' malolo lè, Pak. Dâ' essèna dhâggi'ân. Nah, kemudian dibuatlah satu wadah, mangkèn ghânto pas èghâbây bâdâ bani. Alhamdulillah bisa polong. Ya, sè HP èatorè, kemudian pertemuan secara fisik, èngghi. Karena napa? Mon arèng-parèngnga ka orèng lebbi bhâghus èaterraghi katèmbhâng èpakèrèm. Bânnè COD, kè? Lagi pas bayar di tempat malolo. Barokah COD. Hah? Fatihah jhâ' la pa-COD tok, entar è astana bâ'na. Apa ghi' entar ka asta jhâ' ko' la Fatihah mon. Bah, aro èpakèrèm, ro. Entarè. Pas adhâbu, "Dhu napa ghi' ghulâ ma' ghi' èntar?" "Lha, ghulâ nèka abah ummi rèng Madhurâ ghi' bâdâ Jember. Ghulâ nèka kan abah ummi bâdâ Jember. Bi' ghulâ èkèrèmè obâng malolo. Terro èkèrèmè obâng. Eppa' ghulâ pas ngoca' sanèka, 'Engko' ngara bân Musleh sanggup kodhu pèssèna malolo. Engko' kerrong ka kompoy, engko' kerrong ka tang ana'.'" Kan begitu, kan? Pertemuan fisik itu penting, loh, Pak. Èngghi. Anapa? Kaulâ bân sampèyan mènabi pertemuan fisik ka'dinto palèng bhunten, kan sanèka. Mènabi tapangghi bân habaib, tapangghi bân orèng soleh, "Sambung doa, Bib, sambung doa." "Iya, iya, iya, saya doakan." Empèyan makè ta' èhusussaghi maso' pon du'ana Habib. Mangkana ketika bertemu dengan orang soleh, empèyan masemma', "Sambung doa, sambung doa." Biar ada dalam hati mereka. Ketika ada dalam hati mereka, setiap beliau-beliau ka'dinto memanjatkan doa, sampèyan maso' di dalamnya. Gitu loh. Enggak, enggak. Ghulâ cè' bhungana, bhungana. Setuju ghulâ ghi' buru-buru. Ajhuwâl kalong. Enjâ' ra, apa ta' kèra ra. Enjâ' ra, enjâ' ra. Neng Jakarta ghun molèya ka Madhurâ dâri ajhuwâl kalong. Enjâ' ra. Mon ci, mon, mon, mon ci. Dhu mon padâ malolo. Ella ra. Masya Allah. Bân mudik mangkèn nèka mon ghun rèng pelka'-pelka' ghi, 2 tahun kita tidak mudik kan? 2 tahun kita tidak mudik, ada COVID-19. Samangkèn COVID-19 rupa-rupanya sudah tidak ada. Di Mekah sudah tidak ada PCR, sudah tidak ada antigen. Alhamdulillah, ampon. Tawaf sudah biasa, ngala' sè nyaman, ampon. Nyiom Hajar Aswad, ampon bisa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nèka la bâdâ penyakit anyar polè. Hepatitis akut, kan? Nèka jangan menyalahkan, loh. Jangan menyalahkan siapa-siapa. Ini memang teguran dari Allah. "Ma dhaharat fihimul fahisha illa fasha fihimul maut," kata Rasulullah. Tidak tampak dalam satu komunitas itu perbuatan zina, maka kalau perbuatan zina sudah tampak, tidak ada aling-aling lagi, maka ingat, sebentar lagi pasti akan ada penyakit yang akan menyebabkan kematian massal. Weh, ngari bâri'ân, Guru, COVID. Wah. Jhâ' èkantowanè sampè' ka compo'na. Jhâ' lèma' samalem, tello'. Innalillah, toju'. Lao', innalillah, tèmor. Duh. Ngètèng nèng. Tako' èsèlèp jhâ' la mola. Jhâ' ghâdhâ. Mala-malan ghulâ ta' ètemmo sè bâca. Benar, Bib. Maaf ya, afwan, Bib. Afwan. Ta' ètemmo sè bâca nèng, ya Allah. Pojhur è compo' andi' majelis. Rotib Haddad ghuru ghi. Wo, Rotib Haddad, Rotib Attas. Ghânèka mon istighasah ghânèka. Ngètèng, ngètèng nè. Ngètèng. Berapa teman sejawat kami sesama penceramah itu kemarin yang wafat itu? Ada tujuh saya hitung. Ada tujuh saya hitung. Bahkan bâdâ sè ghi' buru pèn-telponan bân ghulâ atanya jadwal. Wafat beliau. Ditengarai COVID. Malar moghâ dhâr ta' bâli polè nèka. Ya, pokokna niatan itu harus disertai dengan kelakuan, usaha. Dâremma usahana? Ijâ azina. Kalau perlu, ajhâk orèng. Mangkèn ka'dinto, maaf ya. Mangkèn ka'dinto bânnya' kalakowan kabhâghusân bisa matadâ' kalakowan kajhubâ'ân. È Sumenep mangkèn ka'dinto bâdâ Jamsil. Jam'iyah Silaturrahim. Ka'dinto anggotana 15.000. Ompama Ji Fadoli nangghâ' pangajiân, nèka pas daftar ka Ji Fadoli. "Ji Fadoli, anggota Jamsil hadir ka kanto. Kèng dhigghâl empèyan, ta' osa sadia berkat. Sè pentèng andi' èyatorè, ta' andi' èyatorè." Dhâddhi pangajiân dibuat semarak mungkin, 15.000. Itu ada yang menjadi penanggung jawab. Transportasinya sè nangghung, engko' empa' mobil, engko' lèma mobil. Èpasaragam kabbhi, lebur. Gara-gara panèka, ludruk ngokon. Tadâ' mangkèn è Sumenep ampon. Sampè' dhâbuna Ki Musfik, bâdâ terbhâng enga' nèka, din ludruk èjhuwâl ka Ki Musfik. Pas dhâbuna Ki Musfik, "Arèya terbhâng, rè', terbhâng, rè', terbhâng mu'allaf, rè', ghi' buru maso' Islam, rè'." Dhâbuna Ki Musfik, pas èghâbây anon Bahadur, Bahadur, Jam'iyah Sholawat, Bahadur nyamana. Bahadur. Ki Musfik ka'dinto long-mapolong remaja-remaja masjid, seluruh masjid di Sumenep. Anggotana sampè' 20 ka 25.000. Mon ngèssè pangajiân lebur, wajib bâdâ Habib, bân sèttong dâ' bânnè Habib. Habib kodhu sabâ' partama, sè bânnè Habib sabâ' nomer duwâ'. Kol bârâmpa pangajiânna? Sè bânnè Habib ngèssè, kol 7 malem. Ghulâ malolo polana. Kol 7 malem. Can ghulâ ta' bisa bâri'ân, ghi, ta' bisa. Kadhâng kol 12, palèng bâri' kol 12 malem. Kèng orèng nè ghâr-seggher. Makè sampè' sobbhu seggher. Jadi harus begitu, mangkèn. Apa, mon bilân orèng lebur maos shalawat nariyah sè 4444, èkadhibi'i, Pak. Kè Toha Bunanyar, Bunanyar, Bunanyar. Kènto Kè Toha nè sadulur bân Kè Zayyadi. Kè Zayyadi abân Kè Mahfud tabâta. Ka'dinto bârâ rabu Kè Toha pon anyar ka'dinto, mènabi lastarè tahajjud, sobbhu marè, Pak, Ibu, 444 shalawat nariyah, Ibu. Kènto kasaksian, lho. Sè adhâbu ka dân kaulâ, jelas ka'dinto. Kè Suyuti Mukhtar, rahmatullah alaih. Kèng mangkèn, Pak, Ibu, 444, mon ta' èghâbânnya'è, ta' marè. Ghânèka bhâi ghi' rocè. Ghi' bânnya'an saghâna tèmbhâng bâca'anna. Wuh, mon can sè marghâm na'-kana' èpelkot, iyâ. Èparèksanè bân kèyaèna. Marè, marè, kowa. Iyâ, marè marèngkes jârèya. Lah, seperti sekarang, baca Quran itu mangkèn nèka, Masya Allah, mon ta' èjâ-kajâ malarat, bhender, ya? Mon ta' èjâ-kajâ malarat. Èghâbâyyaghi bâddhâ bân kèyaè. Jam'iyah Khatmil Quran. Pas ngala' Quran, Quran mujazza, mujazza, satu juz, satu juz, satu juz. Kan jadi gini. Itu pun rocè bânnè pas marè kabbhi, ro. Atolènè kancana totop, noro'è totop. Noro'è totop kèya. Pangoca', marè ko', marè, marè notop. Dhâddhi mon ta' èbentuk nga' nèka, malarat mangkèn sè alako kabhâghusân. Dhâddhi, ngèrèng, ke depan ka'dinto, bhâsajân rajâ panèka. Poso-popo sè ghi' ta' noro', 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 kadhâng todus. Kèng ghun sèttong ghi' ghulâ parnyo'onan nèka. Nèka bânnè soghi kabbhi nèka. Hidangna nga' ghi' buru-buru pon nyaman, pon, jâ'-rajâ. Apa, ngètèk sè ta' andi', kè? Apa mon pas nèro'na rèya kana? Apa, èwa. Athak-cèthak embi' ngarè. È dimma mè' nemmo cèthak ko' èko, apa? Tèngghâl ngala' kassa' pecel napa? Kan sederhana. Jhâ' rèng nèka bânnè rèng lapar nèka. Bânnè rèng lapar. Kèng ghun terro tatemmowa bhâlâ bân tatangghâ. Lerres, ghi? Nga' nèka nè. Cocok ka ghulâ. Kacang. Kacang nèka lho. Kacang nèka adalah makanan yang paling membuat hati orang penasaran. Sakalè ngakan, ta' ambu jâ. Pangallè bân rèng-pèrèng abhuru ambu. Èji'-birji', jadi ngala'. Beh, he, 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 èko. Asamoran, iyâ, ghu, èko. Neng-neng sakejjhâ' ngambi' polè. Lah, ghâni palèng setuju ghulâ. Tèmbhâng jon-jhojhon ghuru. Apa jâ? Ghi' gembul. Ghi' berkat bhâi gembul jârèya. Gembul, jâ' mon nyaman roti satèya. Kakanan nèng mangkèn sampè' ta' nemmo nyaman, mangkèn nyamana nèng bânnèyan. Coba, Pamekasan, mi setan. Bâdâ. Èngghi bâdâ. Mi jahannam. Lambâ' naraka jahannam nè palèng èkatako'è mangkèn èkakan bân kakan. Mi jahannam. Congo'-congo', wai, wai, iyâ, non parteker bâdâ. Èngghi, bhender, èngghi. Mi iblis, ya Allah. Kan ta' patè bâdâ berrit satèya. Iku ganggu èkakan bân kakan. Mi iblis, ya Allah, can ghulâ. Arajâ nyamana laèn. Pedes polè, arapa jâ' ngoca'? Mi pedas level 1, level 2 deh. Jâ' iblis. Mon. Terakhir. Wella, kèma. Arè marèn ghi' bâdâ pembicaraan-pembicaraan, yâ. Terrossaghi pola mè' bâdâ sè parjhughâ pola. SMK rè la tang dhi', deh. Oh, tang dhi' mondhuk Banyuanyar, yâ. Iyâ, mayu la, deh. Dina nyabâ bânta, mon masalah maèn jhâjhân dhi-budhi, deh, kan. Ayo la, bismillah, tuh. Lè bâdâ ghunana pertemuan. Sebagian jomblo-jomblo. On. Terakhir, ghulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Begini, Pak. Ternyata dalam Al-Quran itu yang akan dikumpulkan dengan sesepuh-sesepuh di sorga ka'dinto, bilamana lalampana ètoro'. Ghulâ pernah mangghi neng sèttong tafsir, menafsiri ayat, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin, alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai', kullu imri'in bima kasaba rahin." Orang-orang yang beriman dan diikuti oleh dzurriyyahnya sama-sama beriman. Lah, ka'dinto ètafsirin bân ulama. Lalampana jhughân ètoro', gitu loh. Dhâddhi bânnè ghun iman tok, lalampana ètoro'. Bâdâ kètab nyamana Tanbihul Mughtarrin. Ghulâ morobân lagghu nèka, è compo'. Jangan pernah tertipu kepada zahir hadis, "Al mar'u ma'a man ahabba, yusyarul mar'u ma'a man ahabba." Seseorang nanti itu akan dikumpulkan dengan orang yang dicintai. Mon cinta malolo ta' bisa, mon ta' toro' lalampana kok. Sampè' è dâlem ka'dinto bâk ekstrem. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani bâk ekstrem. Congo' nèng è kètab kan. Apa kata beliau? Orèng Nasrani, Yahudi itu cinta ka nabinya, kèng ta' toro' ka nabinya. Dhâddhi mon ghun cinta, mon abdhina cinta ka habaib, abdhina cinta ka, mon ta' toro' lalampana, ta' polong. Sarè nèka lalampan bângaseppon panjhennengngan. Jhâ' tahajjud, noro', èn tahajjud. Jhâ' lalamba', noro', èn lamba'. Kaulâ malemma acarama neng, iyâ, no, aduh, ka. Neng Bai Pajung, dusuna lebur, Ru'-Buru'. Ru'-Buru', dhisa Bai Pajung, ka'dinto bâdâ kèyaè nyamana Kè Sateni. Kè Sateni ka'dinto ya kholè sudah wafat 30 taon. Ka'dinto malolo abu-dhâbu ka pottrana, "Cong, sènga', Cong, jhâ' ngamallaghi laèn kacuali sholawat." Sholawat, sholawat, sholawat. Empèyan mènabi adhâbu, "Jhâ' ghun sholawat, jhâ' ghun-ghunaghi." Sampai mangkèn Allah sareng para malaèkat tetap bersolawat kepada Nabi. Karena kalimatnya pakai fi'il mudhari'. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Mon fi'il mudhari' berarti yadullu 'ala dawam wal istimrar. Tetap sampai mangkèn. Sajhâpon Kè Kholil As'ad ka'dissa', "Mon sampèyan maca'an sholawat mangkèn ka'dinto berarti asambung bân sholawat Allah, asambung bân sholawat malaèkat." Bahkan mangkèn ka'dinto bâdâ dhâbu, nèka nè, "Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi." Tubuh yang dalam hatinya ada cinta kepada Nabi Muhammad, pas lebur orèng jârèya maca sholawat, demi Allah, tana ta' kèra bângal maancor bhâdhânna panèka. Sehingga kata Habib Lutfi, orèng sè lebur, nèka ghulâ mamadukan antara dhâbuna Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani sareng Habib Lutfi. Abu Yazid Muhammad adhâbu, "È bhâdhân kan, bhâdhân kan itu akhirnya ancor è alam kobhur, bâdâ tello' orèng. Tong, orèng hafal Qur'an. Dua, orèng matè syahid. Tello', orèng sè tokang adzan è masjid." Habib Lutfi adhâbu, "Orèng sè lebur maos shalawat." Bâdâ empa'. Ghulâ pas mangghi dalil ghânèka, "Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi." Dhâddhi, palebur maos shalawat. Nah, apa jâ' sè ta' kèra pas sampè' nyontor bibir, ten. Maca shalawat, nang-tennang. Sala ikhlas ta' ikhlas, sè ghânjhâr. Ghi' bâdâ karèna mon shalawat. Luar biasa, nya. Palèng nyaman, andi' wudu, ta' andi' wudu, padâ. Haid ta' haid, padâ. Ta' la nyaman. Tèmbhâng bhânta orèng. Marè adhâ'âr, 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 maca shalawat polè. Bhâghus negghu' bitongan, ta' negghu' bitongan, ta' adâ' masalah. Kèng mon nganowa bitongan ghân 1000, marè 1000 la jhâ' bitong. Anapa? Polana 1000 ka'dinto bâdâ jaminan. Orèng sè maca 1000 shalawat saarè samalem, "Lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah." Ta' kèra matè orèng ka'dinto sampè' paddhâng ka tempatta è sowarghâ. Mangkana orèng matè ka'dinto para rabu bâdâ mèsem, enjâ' sakè', ma' mèsem, iyâ jhâ' rèng keadaan merubah, apa, perasaan merubah keadaan. Orèng nèka mon perasaanna senneng, pakellar parappa'na lesso, mèsem. È kamma bâdâ mantan anyar rongo'-morongo'. Ta' iyâ, Ji? Iyâ, Ji. Yâ, molaè ghellâ', wah, ghellâ' mon wajib. Aro, aro. Ghânèka adâ' ghânèka. Ghânèka mèsem malolo. Makè lesso, mèsem. Anapa? Bhunga. Mangkana perasaan merubah keadaan. Sè koca', "Adh-dhahir yadullu 'alal batin," kan ghânèka. Mon ngo'-morongo', apa jhân dâlemma? Berarti dâlemma parappa'na sossa. Morongo', morongo'. Kenapa Nabi itu kok selalu tersenyum? Karena Nabi itu ta' andi' sossa. Karena sè èpèkkèr Nabi ka'dinto ghun akhèrat. Dhâddhi mon urusan dhunnya la ta' sossa sakalè. Èkoca'è biyasa, diboikot la biyasa Nabi. Kenapa? Karena ada yang lebih menjanjikan kepada Nabi. Apa? Akhirat. Dan akhirat itu adalah hidup yang sebenarnya. Mon mangkèn nèko andi'-odi'ân, padâ bân in-mainan, bânnè maèn ongghuwân. Bila terulang dua kali berarti palsu. Mobil-mobilan, iyâ bânnè mobil ongghuwân. Na'-tana'an, ta' tana' ongghuwân. Ta' kèra èpèlè bân orèng. Ghun sè èpèlè sèttong. Mon sèttong nè èpèlè bân orèng makè èolangè du kalè. Napa? Lor-telloran. Jadi begitu, para rabu. Ampon, para rabu. Ayo, ngèrèng, ngèrèng. Maos sholawat pabânnya'. Èngghi. Èngghi, maos sholawat pabânnya'. Èngghi. Panabiyân, Bu. Dâ' monja'an Nabi Muhammad pastè aberri' syafaat. Iyâ, sapa sè ta' tao? Jhâ' rèng jhât-jhât Nabi Muhammad. Sampè' ètolès Qur'an neng Madinah sebelum Raudhah. Olatè sampèyan maso' dâri pintu, dâri Babus Salam, sebelum astana Kanjeng Nabi, pas atolè ka kiri sampèyan. Ta' bâdâ tolèsan rajâ, ghuru. "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Ta' rèng dhâbuna Kanjeng Nabi, "Syafaatku itu aku sediakan untuk umat-umatku yang berdosa besar." Sè andi' dosa rajâ èsediaaghi syafaat. Jelas itu. Kèng ghun pertanyaannya, sapa sè candhâk kadâ'? Kan iyâ, kè. Iyâ, maghi ollè syafa'at mon Kè Mudin ro. Hah? Èngghi, nah? Apa èngghi? "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya shalatan." Orang yang paling utama pada saya, di sisi saya nanti pada hari kiamat, adalah orang yang paling banyak baca sholawat kepada saya. Candhâ kadhân. Jhâ' pendukung. Mon sè ta' dukung, ghun maca sholawat è bhâjâng. Mudi. Mudi orèng la marè taè santai ro ghi' buru maso'. Kèn, kèn, kèn. Kèn, sabaran, sabaran, sabaran. Sabaran, sabaran. Ampèyan jhâ' bu-ngambuwâghi rèng-orèng sè sabiyasa nèka, anu nèka. Mon ta' ngambuwâghi Nabbhi, èngghi mon enga', mon ta' enga'. Makè la bâdâ kalimat, "Istaksiru minal ikhwan fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah." Pabânnya' nyarè kanca sè ghus-bhâghus, sabâb orèng sè andi' iman ghu'-lagghu' nolongè neng arè kiyamat. Iyâ mon enga', mon ta' enga'. Ghulâ onèng ngaterraghi umroh, bân jiyâ dhuli, rè saksèna, rè, arè saksèna. Mara termasuk rèya sè dhâriyâ ka ghulâ. Termasuk Tad Farid nèka sè dhâriyâ ka ghulâ. Nèka rè, Bos. Ghulâ nyambi jamaah 200. Tahun berapa itu, Ji? 2018, ya? Hah? Ah, 2020. Marè sè nèka bâ Covid. Coba. Ghulâ kèyaèna. Ghulâ ketua rombonganna. Sè laèn nèka maso' kabbhi ampon bâdâ neng ruang tunggu, ghulâ bâdâ muskilah. Nèka nè, sidik jari ghulâ tidak terdeteksi. Tat, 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 tat. Ghighir. Tat, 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 tat. Can ghulâ. Apa kèng bânnya' lu maksiat tang tanang rè tang. Kèng ghulâ mèkkèr sènè, masa' pas soccè kabbhi tang makmum ro can ghulâ. Ma' apes dâ' iyâ engko' rè can ghulâ. Pak, sè laèn, "Ala tul, ya Allah, ma fi muskilah, ala tul, ya Allah, ma fi muskilah." Sè ghulâ, Pak, ghi' ira. Di budina la dâ' orèng sakalè, pas ghulâ èlempar ka kanan, èlempar parèng Bangladesh kabbhi. Ghulâ abhânta Inggris, ghulâ sè ta' tao. Ghulâ abhânta Arab, mereka sè ta' tao. Mara mon satèya rè la. Buwi rè can ghulâ. Dâpa' ghulâ la ngantrè jâ' abidhâ, settor bi' ghulâ paspor. Pagghun ghi. Tet, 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 muskilah. Tet, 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 muskilah. Dâremma rè. Pas sampè' ngoca', "Dâremma rèya? Arapa rèya èkowa?" "Bu, yâ ta' tao, can." "Lè, èkowa, lè, èkowa. Lè, lè, apa rèya, can?" Makè ngoca' lè, tella kothong tang tanang rè, lè. Di budina apa yang terjadi? Akhirnya kami dipanggil, dipanggil setelah menghadap ke penanggung jawab di bandara itu, penanggung jawab Saudi Airline, penawab ditanyakan, anu, "Ya, saya muskilah." Coba, ada yang bisa dihubungi dari pihak imigrasi? Itu, wah, siapa yang hubungnya, can ghulâ? Ternyata kami, alhamdulillah, ada yang memfasilitasi, ada yang memediasi, akhirnya selamat. Apa tuh? Onèng. Anggota ghulâ-ghulâ sè nolong, èpamaso' kabbhi. Mè' pas bâdâ nya'-tanya'an. Kè Musleh dâ' emma. Arapa? Adâ'. Arè ghi' ta' nèng akhèrat, eh. Ko' nèng è Jeddah lè dinah bân na'-kana'. Coba, coba. Binè ghulâ ta' atanya, ana' ghulâ ta' atanya. Ghulâ la mèkkèr, ongghu nangès ghulâ la mèkkèr, "Ya Allah, ka'dinto ghi' bânnè nèng akhèrat, Ghustè. Abdhina lè dinah bân jamaah." Dhu, mon neng-neng mènta sambung du'a jamaah daripada salamet. San la salamet, abdhina dina'aghi. Coba, coba. Akhirat lebih dahsyat dari itu, loh. Akhirat lebih dahsyat dari itu. San la maso' ghulâ nèng ka ruang tunggu. La temmo la ngakan mie kabbhi. Bâji' kok. Mangkana poppo bi' ghulâ. Maka jibâ dhuli, enjâ' punya. Duh, kacaan ghulâ. Bagus, duh, ya Allah, can ghulâ. Bâdâ sè ngoca' kan, "Laggâng, lastarè, pon." Huh, kacaan ghulâ. Penjara aja atanya, "Ponapa ma' modhi ajunan?" Iyâ, rapa? Demi, dero can rèng Jhâbâ abang-abang lambè ro dâ' iyâ. Abang-abang lambè, lip service la. Adâ' ngakan. Manyaman, ko' ètoron lè tè modâ' remman. Lah nèka, coba. Empèyan jhâ' ngambuwâghi ana', enjâ'. Jhâ' mon ngambu-ambuwâghi kompoy, ambuwâghi Rasulullah, apa bânnya' sholawat empèyan tako' kadhâ jârèya. Pas kompoyya, kadhâ' bhâi kowa. Ta' kèng mènta pacentar. Coba, ini bânnè akhèrat, loh. Jeddah. Jeddah, loh, ini. Enga' mangkèn nèka, mon pas nèka ètorot. Abâ'na maso' rumah sakit, coba, loh. Abâ'na maso' rumah sakit. Maaf, maaf. Dhâkar ka'dinto èparèng kateter sè akemmèya. Nèka ampon bâdâ selang infus, bâdâ è ka'dinto selang infus, è ka'dinto ampon bâdâ oksigen è ka'dinto. Lha sanèka, sanèka. Abâ, ngevlog, ya. Halo, guys. Sambung doa, guys. Itu ayah saya sekarang sedang sakit. Jhâ' paèbhântèngngaghi. Bânnya' mangkèn nga' nèka. Entar ka kobhurân, kobhur neppa'an, pas nalpè' ka anu, noro', ka pattokna. Alhamdulillah, guys, di hari ketiga, ngarabi eppa'an. Ko' jhâ' sakèng odi' polè, bhendhem yâ, engko' monjhâng. Ta' bisa, dan nèka tidak bisa ditolak. Zaman nembon ta' bisa. Lah, mon ta' èbhung-kabhungngaghi nga' nèka ka kamma. Alhamdulillah, ghi' bhuru. Bâdâ tahlil, kan? Maso' la ka rèng seppon. Mon pas mabâdâ dhibi' ngabi' bârâmpa. Sè holna dhibi' ngabi' bârâmpa. Along-polong nga' nèka, mèlo jhâ' sèttong bhungka. Apa polè pas bâdâ tolèsanna, arowa. Padahal ghi' ghun sèttong bibit. Mon dâlâ pas cappè' ka juju'en, boh, lapangan, yâ. Kan dhâri bânnè arbin-arbin malolo. Sampè' nèka lèngèr bârâmpa? 300. Apa? 300. Empèyan nyombang bârâmpa? Direktur nyombang bârâmpa, direktur? Para rabu ngèrèng. Lan moghâ dhâr padâ rajâ odi'na sampèyan, bhâjjhrâ odi'na sampèyan, salamet odi'na sampèyan. Bi haqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad, dhâr dhâddhiyâ orèng-orèng sè paraddhu dâ' ka ajunanèpon Allah, salamet è dhunnya, salamet è akhèrat. Mari kita sambil lalu didoakan oleh beliau, guru kita, sayyid kita, Malar moghâ kaulâ bân ajunan ka'dinto mèlo barokana. Saka'dinto sekadar motivasi dhâri dhân kaulâ. Bânnè pidato rè motivasi, mon kè kun jual jamur. Ya, paju mèlè bellè ta' paju. Sè pentèng kaulâ la marè madâpa'. Bhender terros sè nèka ghi. Pottrana sè nè'-kènè' ajhâk. Jhâ' pamaèn è lowar. Ajhâk ka kanto mèlè tao nga' nèka, nga' nèka. Udah iyâ tang eppa' lambâ', udah tang embu'. Èterrossaghi insyaallah nèka. Nèka mon pas terros sampèyan lagghu' makè sobung omor, nyaman ajhâlân terros. Terros ajhâlân. Di Jakarta juga ada pertemuannya kan? Masya Allah, luar biasa. Alhamdulillah. Tiap bulan. Luar biasa. Bâdâ bu-dhâbu, ghi. Masya Allah. Jhâ' kèng la kateppa' ka keluarga sè samporna rèya. Menjâ' ongghuwân, ghi. Wah, malah pola. Jhâ' kadhâng makè tarètan satonggang, ta' tao jhâ' bâdâ apa, jhâ' bâdâ apa. Èngghi. Enten, alhamdulillah, nèka. Alhamdulillah. Kèng ngara bhuju' teppa' ka rèng cè' bhâghus ngara. Kapotona nèka pas sampè' terjalin, terajut seperti ini, luar biasa. Arowa kita sebut sakalè molaè ghellâ'. Sè hamil tel salamet, dâ. Arè polana salamet dhân kandungan polana. Èngghi fadilah, èngghi. Dhâr salamet, tang. Janin sè bâdâ dhâr salamet, tang. Dhâggi' mon la bâdâ bâjâna kalowar, dhâr èpaghâmpanga. Bân malar moghâ dhâr dhâddhi na' poto saleh salehah. Insyaallah, insyaallah. Nèka Habib Rabu, kiai jhughân nè bâbâ nèka, sanggu, ghulâ bâlâ molo jhâ' bânnya' kiaèna nèka nè. Ngabâsaghi ghulâ, bânnya' kiaèna nèka. Nèka ternyata luar biasa keturunan nèka. Nèka orèng paraddhu ka Allah. Lan moghâ dhâr terrosa to-potona bisa nèro paraddhu. Kèng sènga' ghi bâdâ dhâbu ghi, siap sampèyan. Mon la keturunan kelima, osa atapa polè. Bânnya' ongghuwân. Arè. Nah, Yusuf, Yakub, Yusuf bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim. Dhâddhi keturunan kelima itu tapa polè, mon. Sambi pittong bin. Mon sè ghi' empat nè ghi' bisa ollè tapana bhuju' ghi' capo'. Kèng mon kelima nè tapa dhibi'. Molaè nyambhung ka bâbâ. Kèng mon habaib laèn, laèn, ya, laèn, ya. Ada anu, ya, rèng akhwal-akhwal nèka. Nèka begitu, ghi? Mangkana Abul Khamis, Abul Khamis, sè koca' Abul Khamis ghuru, sè neng lem Al-Qur'an, "Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinah." Ghuru, ternyata sè bhâghus bânnè eppa'na dhibi', eppa' kalèma', ba'da lèma', la ta' bisa. Tapaè dhibi', mon. Ghi? Tapaè dhibi'. Mon ghi' kedua, ketiga, ghi' seggher dhâri bhuju' sampèyan. Kè mon kelima, tapaè dhibi'. Tapaè dhibi'. Sè ka'dinto mamator, sakonè' tentang hamil, sè pentèng la marè capo'aghi, Ji. Ini, Ji. Enten la ta' cè' coco'an modâ nèka. Para, ya, Iyâ, mon sakejjhâ' ghâllu kan nèser. La ghâdhung-ghâdhung sè ngonjhâng labit, ta' cocok bân tèro pas sè mapan nèka. Sè ka'dinto pamator, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.